Паца деш? ХӀокху хьалха. Сохраните коды запуска. Да, Домик, бардаш. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша. Уже дӀавет, хала. Тег Майн олуш, клана дуьхьал КВХ ловш ду вай хӀинца. ХӀара ловш беш, чӀогӀа хеташ, дика хеташ игрок. Опа, дӀаваьккхи. Ресет вахуш ма вара. Лиса, лиса. Состав диканиг ю тхан. Рес хьаволий шо цхьаъ. ХӀара КВ, хьайоккхур ю. Я вина. КӀанте, ящик шо таушан вай базе. ЦӀий сигӀдерш нисбелла ме. Церан мед вац шун, аккуратно, Муслим, ларлуш вай. Муслим, это ара, ара. Волчун реси. Брокер, всё, рес, бери. Второй этаж, да, есть рес. Бакъ ресе, бакъ, хьалвала ресе. Май, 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 это. 25-й регион, да, им надо клоуш игрок. Муслим, ладно. Со иметти вежле. Мистер Спаун. База варшун цхьаъ, кӀанте. О, Спаунин дуьхьал ма нислолуш шаьш довла а довлуш. Снайпер кхетар йоккхуш дуй. Шу хьахьовсар, шун снайпер кхетар. Опа! Кхойчу вацар, хӀун дийр дара? Ирижир бохуш лаьцна. ХӀинца хьаллера. Валлахь, Асланбек, сразу хьайта, вообще ма ца мега. КӀанте, кешка тӀе волу хьабаьхкира шуна уьш. Справа хьадуьйлуш сразу. Хьадавал, балбеш. Алло. Вьетнам, да, хьаваьккхира. Гранат класс. Россия сразу. Подвал, ребята, подвал, заходите, Тасера убили, Тасера убили, подбили. В сторону ясно. ДӀавалла цигара, Илес. Ала кишка чу дуй, тварь. Отходим, отходим, Володя, давай. Сеш бек, бер вай сан, а, бери. Цигаш хьалбо, ма бараш. Юкъа мет бара, если что, соусин вотер да. Суна бе. Эл да, о. Первый этаж да, ушун ца. Цхьаъ байн ца висна шун, хьалволуш ву, вай кода йиш йолчу. Мистер, хьажалахь. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. 95 воины, 95 олуш болу кланера кӀентий бара комментареш язъеш, кӀентий. Шун дуьхьал ловш хила йолу бой юкъахь со хилла вац шуна, цундела суна ца хаьа. Ребята, кланехь болчара аьлларг бен суна ца хаьа шуна, шун главного соперника не убрали, он лежит в подвале, никто его не резает. Хабар дуьйцуш ца гӀерта вац. Хотя бы виъ медик, цхьа медик, второй этаж, полицию. Верните коды запуска на базу. Хьалаволуш ворон со, Мухьаммад. Коч дӀахьуш ю. Снитти а, Асланбек, дӀаяккха. Нисса дийна юуш. Слева вон, слева. Раунд проигран. Враг захватил коды запуска. Сохраните коды запуска. КӀентий, шайна хала далахь, Илес, цхьамма иштта координировать ечу хенахь ладугӀуш, дика дара, да. А то да. Цхьа тактика йоцуш, чу вала ловза дог ца доху. Ну, первый этаж полностью. Второй этаж полностью. Первый этаж полностью, ма баш. Сохраните коды запуска. ДӀа чу довдий вай? Или юха ларло? Раунд начался. Это раш отбить ян ца хаьа вайн. Вайн отбить ца хаьа, ца вай, там метр вала де. Ну, ага, гранаташ ца ваьа бе. Подвал чу вахуш. Кишка йолча вийна. Ия, хьалваьлла бара. Веана шун, чу веана. Али. Коды запуска взяты. Шави кишка, удар кишка варпаш. Вайнаш кхерабелла, паника бойла, Ислам, штурм эцна. Саша, вуьйцу цигахь хьеран. Да, месяц, да. И хӀун ду, и кӀентий чӀагӀ ма белла. Наша команда уничтожена. Вай церан мас дӀаялало. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. А, хӀинца ловш. Раунд начался. Нийсса медаш бу. Штурмующий кӀезиг бу. ДӀаваха. Али, кхоуза, кхоуза аз граната. Цхьа вуй цига, Асланбек? Валла, хьагуш ма, кхо, ницкъ ма. Винтой цхьа. А, кишка. Кишка лаха ю. Майера. Кишка лаха ву шун, цхьа ю. Бочки, да, ву нис букха. Майера, цхьа ю шун. Давай, да, со всех сторон будет как. Ва, бехк, кишка, йош. Ожесточённый ю бу, кӀентий, ожесточённый ю. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Гранаташ хьакхийсийта цаьрга. Думала, здесь и останусь. Спасибо. ХӀинца иштта ву шуна цо. ХӀинца цхьа хӀума хила долу хьуна, сих ца луш, ну, парад. Вай дӀабохуш луш. Болеть делуш, болеть. Жим комнат чохь, братки. Коды запуска взяты. Коды потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Жим комнат чохь рес ю шуна, собар де, жим, уже. Так, кхин цхьа рес ю шуна цигахь. Цо мо яхьа, та кибарш ол хи. Всё, шиъ байна вац шун кӀентий, сих ца луш. Вайцара духкур бу шуна, вайцара рес. Цо жим комнат граната ам хватит. Мичахь бу, мичахь бу? Кодаш ялга. О. ТӀеяш, пацан, ну, за. Не лезь, хорошо? Я подлатаю тебя. Ай, нагажа, алта йо. Ай, я, гуквай лакха. Лист яла гуьйра рас я, деда дар. Таханиш, таханиш, таведа. Табе, табе, ну. Реси, штурмовик, ой. Реси, афон, реси, нон. Я, банана. Хьажа, мусу дӀабохуш. Граната пошла! Реси, афон. Цунна тӀехула вуй, мистер. Аллилуйя. Короче, шу чу ца доьжура, Мухаммад снайпер вахар чу. Ялх варх шу шиъ волуш шайна. Йо, цхьаъ висна, шиъ висна. Цхьаъ со рес юьру ме духу. Эс, Илес, ма этла, Илес. Илес, Илес. Винта лаьцна цхьаъ дӀаваха. Шайн кодаш йолччохь цхьаъ ву. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. До того простой бой хьаяккха аса. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Давай, иди серьёзно, говорите. Муха вуьйр вала. Хьан тухуш, хьан мукъана тухуьйтуш, кӀентий? Соьлла дукха ловш ду кху. Юкъа тхов, юкъа тхов. Вае рес. Мае, мае, мае. Вае. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Да, вот первый дӀаелира вай. Иштта яра шуна хьовсалеран йолу бой, Ӏадика йойла, гур ду вай тӀаьхьа йогӀуш йолу видеошка. Ассаламу Ӏалайкум.